Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucing nan Minang, puta lagu ciek Uda. Jadi basuo baliak kito di edisi hari Selasa, tanggal 17 Mei 2022, ya kan? Iya. Bersama pasangan ambo nan indak akan pernah berpisah lagi dunia akhirat, ya kan? Sampai di akhirat kami indak juo pisah doh. Karano kami saling cari-mancari. Baa kok bitu? Yo, Ontin ado utang awak, awak ado utang Ontin tadi. Saling cari-mancari namo. Oke lah, untuk di sana, di kini ko kami sengajo bana hadir baduo yo, ka kapatang awak bapisah-pisah lah salamo saminggu ko, bapisah-pisah se, kini dipertamukan baliak. Tapi nyo gitu, bapisah bukannyo bacarai. Usahlah Ontin manangih juo, maluluanglah Ontin. Manangih jan maluluang. Alah maluluang ko, lah basah lantai ko dek aia mato. Jadi sarupo takah nan biaso nantinyo di edisi Kucing nan Minang ko satiok hari Senayan sampai hari Jumaik, yo, nantinyo. Iya. Gitu, dari jam 1 sampai jam 3. Itu kito bakucindan, bacarito-carito, bakirim-kirim salam, ba-request-request lagu. Iya. Jadi banyak bana nan ka kito kupas, banyak bana nan kito kubak, nan banyak bana nan kito caliak, ya. Kalau dunsanak-dunsanak yang penasaran-penasaran, apo sajo nan ka kito hadirkan di siang hari nan berbahagia ko, gitu. Di samping kito bisa dunsanak di rumah menyaksikan melalui siaran televisi, kito juo live streaming di via Facebook, ya kan? Iya, di Facebook bisa pulo. Dan live streaming di channel YouTube ado juo. Ado juo. Nah, bagi dunsanak-sanak beko nan ka bakirim-kirim salam, bakirim-kirim pasan, bakirim-kirim pitih, bakirim-kirim ameh, ya kan? Silakan sajo di nomor telepon 0822 90 97 57 55. 80 97 57 55. Betul. Kalau dunsanak-dunsanak yang ingin bergabung melalui via telepon di 08 11 66 13 07. Ya, bagi dunsanak-dunsanak yang basadia-sadia, yang damam-damam tangguang atau yang panek-panek baa gitu yo, ya, silakan sajo saksikan kami baduo. Nah, informasi berbahagianyo hari kini kito ndak hanyo baduo, Dir, doh. Kalau kito caliak ko ado kursi ampek buah di balakang. Ndak, awak kan, awak batigo ko mah. Iyo, duo satangah, duo satangah. Ado bintang tamu nan akan kito hadirkan kini, sapasang. Sepasang. Ya, sapasang. Iya. Ya, sapasang. Ini sebaiknyo kalau pisah sih ndak bisa doh. Bisu jadi, eh. Kalau dipisahkan. Iya, itu bisu dia. Yo, nyo memang harus disatukan. Harus basatu. Nah, kalau basatu baru keluar nada-nada harmonis. Penasaran nggak? Penasaran nggak? Penasaran nggak? Aku list lagu nan ka kito saksikan beko. Ado nan partamo Ratu Sikumbang, Ibo-ibo Hati den Mande. Terus nan kaduo Putri Salsabila, Cinto nan Indak Sapadan. Ado Rindu jo Kampuang dari Tris Chandra atau Malin Tirih. Hah? Rindu. Revika. Cinto Babagi Hati dari Revika. Ado Diah Maisa, Mangko Denai Tagamang. Ya, Usah Bakilah Juo, Vicky dan Risah. Ado Isak di Rantau dari Arif Lida. Ada Elsa Mayora Malang, Cinto Balain Adaik. Ado Marantau Cino dari Vivi Lestari. Mano ado? Tak ado doh. Ado Vicky Koga dan Putri Julia, Kenangan Cinto. Ado Pitih Moleh dari Ontin. Atau Awak Coki Urang Sampai dari Perahu Saputra. Ado Sagalo Naiak by Udin Liok, ya. Dan ditutup dengan Nasib di Rantau Urang Jum Sikumbang. Sikumbang. Itu ada 12 list lagu nan akan kita persembahkan. Tapi ndak ado dalam list lagu, kok masih bisa diminta. Bisa, ya? Yang penting lagu tu lah rilis. Tapi kalau lu rilis lagu tu, lu bisa diminta dah. Sadang dikarang. Kadang lagu tu separuh sudah dibuat tadi tu kan, tu lah minta sekali ndak bisa dah. Oke lah, nah, dunsanak-dunsanak awak, ya, kayaknyo banyak pemirsa yang alah indak sabar bantuaknyo, Bang Udin. Iya, iya, iya. Yang, apa tu namonyo, penasaran. Penasaran. Siap. Lagu Rhoma Irama mah, "Kalau belum bisa aku mendapatkan." Beko joget aku, ha? Joget kami beko, ha? Oh, gadis cantik yang menjadi. Berarti kau yang nonton kau mah, kami nak nio dah. Oke lah, dunsanak-dunsanak awak. Tanpa kito Tanpa terasa sampailah kito ke penghujung suak, itu ndak? Indak, tanpa manunggu lamo-lamo, baitu, ah. Kito langsung sajo panggilkan bintang tamu awak ko. Ah, jadi. Siapo yo? Imbau lah. Nan partamo, kito hadirkan arranger kito, Bang Roni Buya. Yeay. Jeng, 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 jeng. Aku masih ting, ting. Siang, Buya. Assalamualaikum, Buya. Iya, assalamualaikum, Buya. Silakan, Buya, duduk siko, Buya. Di kursi nan ma, Buya, siko lah, Buya. Beko sampai Ontin mah. Kalau ko kursi ketua, kalau sebelah kursi wakil ketua, Buya. Iya, itu. Oke, nan kaduo. Ah, nan partamo tadi lah ilang samo, kama Buya tadi? Buya tadi kama? Oh, lai. Siko ah. Iyo tu mangkung. Oke, nan selanjutnyo. Ah, Ontin lai. Langsung. Langsung sen lah. Nan kaduo, nan selanjutnyo bintang tamu kito pasangan dari Bang Roni Buya ko. Ah, capek Bang Roni Buya kan di belakang, tukang jaik eh. Ya. Ah, bajunyo tentu di muko. Kito panggilkan Rika Zela. Hai. Silakan duduk. Iya. Nanti duduk. Iya, awak paralu duduk lah. Ndak tagak turun berok lah beko kan. Ah, tu. Ah, tu. Baa kok babaliak tu bangku tadi tu? Ndak tahu dah. Tu produser kito nah tadi. Ah, lai nampak? Lai. Iko tu sudut. Ah. Ah, tu. Nah, ikolah bintang tamu kito pado kesempatan siang hari kini ko, dunsanak. Ado Bang Roni Buya. Bang Roni Buya ko banyak sekali kegiatannya sebenarnya. Beliau sebagai seorang entertainer, ya kan? YouTuber iyo juo. Ah, tu. Dan aparatur sipil negara iyo juo. Iyo, tu nan paliang-paliang apo ko bana, ha? Ah, kok iyo? Apo tu? Ndak tahu kan? Ndak. Ndak tahu dah? Ndak. Oh, ya Allah, ya. Seorang qori di Sumatera Barat. Iya. Ah, jadi kalau ndak cayo, tanyolah ko iyo ko. Sudah tu, ado di sebelah Bang Roni Buya, ado Rika Zela, salah seorang penyanyi dan artis Sumatera Barat, ya, Teh? Iya. Nah, hari kini ko kito akan berbincang-bincang. Nah, beko bagi dunsanak-sanak kami nan ingin pulo ikuik sato mota-ota, ya kan? Nah, nan bagosip-gosip, babincang-bincang manjo. Bagosip-gosip jo. Iya. Silakan kontak di line telepon 0811 66 13 07 atau di WA-nyo di sebelah meja Udin tu. Atau Iya, di 0822 80 97 57 55. Nah, langsung kito dulu nantinya. Nah. Agak, awak dak biaso duduak di kursi ketua. Iya, baa kok kalau peso-peso. Saya kuat. Kau nak duduak saya sampai Ontin ko saya, sabangku baduo saya, ah. Sabangku. Hah? Urang rumah nonton. Iya, ndak sabangku baduo. Kalau makan dia ndak buliah sapiriang baduo doh. Ah, sabangku baduo buliah. Kalau kiro-kiro manuruik Ontin, nah, ka Ontin tanyo partamo dulu, ka sia dulu, ka Buya dulu atau ka si Rika dulu? Ontin nyo maduk se kaduo. Maduk kaduonyo. Maduk se kaduo gitu. Tapi Ontin nyo batanyo lah ka Pak Roni Buya lo. Bapak wak ko bacajo atau Kalau bapak, Buya beko terkesan Buya ko cepat menua gitu. Iya, kan? Karena dia, oh, karena beliau itu kan seorang aparatur lo. Atau istilahnya awak tu harus menghargai gitu ya. Kebetulan Buya kini pakai baju dinas. Ah, iya tu. Abis itu ya, akhirnya pakai baju dinas. Ai, pandai ya. Iya, iya. Halo, assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iya. Ado tulisan di bajunyo, "Saya anti sogok." Saya anti sogok. Iya. Kalau memang, kalau aparatur sipil negara memang seperti itu, aponyo kini dak, Buya, ya. Tidak menerima apa, terhindar jauh dari, apa namanya? Dari hal-hal yang sogap menyogapnya. Ah, tah, KKN namanya, korupsi, ndak cogok kolusi dan mencogok. Nepotisme. Cogok mencogok. Tu cogok mencogok tu lagu tu. Oh, lagu. Ah. Lanjut lah, Tin. Apa Tin tanyo? Iya, karena Ontin tu kan yang paling anu lah dulu nah. Ah, ambo ciek sajo pertanyaannyo, Buya. Ma dulu. Ndak. Ya, lamo bana. Iyo, kan babuya awak rancak. Iyo, babuya tu. Kalau Buya kan kaba-kabanyo ko, heh. Iya. Seorang qori. Iya. Kalau Ontin iyo qori ko a gitu. Qori itu pembacaan Al-Quran seorang pria. Oh, pembacaan Al-Quran seorang pria. Namanya qori. Iyo itu, Bang Udin. Kalau ceweknya qoriah. Oh, qoriah. Iyo tu, tadi ampiang-ampiang qoriah, ampiang tasabuik takah itu. Ada perbedaan. Ah, dari umua bara Buya tu alah jadi qori tu? Kelas 4 SD. Kelas 4? SD. Itu di Batam dulu. Di Batam, ya? Di Batam, Tilawah Anak-anak namanya. Tilawah Anak-anak. Oh. Di cabang Tilawah Anak-anak dulu. Di Batam. Buya urang Batam? Asli Padang. Asli Padang, berarti lahia di Batam. Lubuk Minturun, Ikur Koto. Asli Ikur Koto. Oh, asli Ikur Koto. Berarti Padang asli berarti tu, Buya, ya. Nah, Buya, dari kelas 4 SD, Buya lah terjun ke dunia tilawatil, ya kan? Tilawatil atau istilah qoriah, ya. Ya. Nah, itu mengawali Qori, qori, bukan qoriah. Hah? Qori. Qori, ya? Qori. Qori, ya. Itulah dikecek urang tadi madah tu. Iya, waktu tiga gandam. Ndak kaniang lai laweh, tapi gak awal. Iya. Pemancar agak rendah. Maaf, Pak. Nah, berarti Buya dari ketek-keteknyo lah diasuh dalam dunia keagamaan gitu ya. Nah, sudah tu, lambat laun berkarir, berkarir, dewasa, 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 tentu Buya tetap menimba ilmu di dalam dunia qori tadi ya, Buya, ya. Sehinggonyo Buya menjadikan seorang Qori lah tibonyo kan. Kalau mungkin dulu mungkin sakik ketek-ketek tu baru samo jo ustad ndak, Buya, ya. Mubalig, ustad, buya, kiai gitu ya. Mungkin tu tingkatannyo barangkali nak. Mungkin sakik ketek. Pakiah tu beda lah, kama lah pakiah. Nah, kini Buya anu mako, mengisi hari-hari di dunia entertainment, iyo jo, Buya, ya? Iya. Iya, sebagai seorang arranger, ndak, Buya, ya? Iya. Apa yang buat Buya tertarik dari dunia musik itu, Buya? Kalau tertariknyo, yang pertamo, yaitu hobi, ya. Hobi, ya? Termasuk hobi itu di bidang musik. Di bidang musik, awalnyo yaitu pecetus barajanyo. Pertamo dasarnyo, kebetulan ni mamak punya organ. Iya, iya, iya. Dulu selamanya organnya organ tunggal, yaitu organ dedis, lubuk buaya. Itu sebagai TA. TA tu kan? Tukang angkek. Tukang angkek, ya, Buya. Tukang angkek organ ko, Buya? Tukang angkek organ dulu. Siap, Buya tukang angkek. Hah? Iyo. Oh. Nyo meniti karir. Oh, meniti karir. Perjalanannyo. Nyo langsung kadang ontin. Oh, betul. Ya, perjalanannyo. Lanjut. Kemudian tukang angkek, kemudian barulah mengenal apa, musik kan tu. Musik itu. Dibantu-bantu nanti seorang guru juga kan. Pertamo, Bang Jiki, kemudian Yance Kurniawan. Yang berdinas di Dishub Perhubungan. Ya? Dishub. Itu yang awal memahami musik. Kemudian inilah lanjut, berlanjut, berlanjut, berlanjut. Jadi sehingga tertarik sampai kini ya, Buya, ya. Nah, untuk mungkin Buya dulu karena awak ban dari ketek-ketek, ban ko, lah mempelajari dunia qori atau tilawah nak, Buya, ya. Tentu banyak saketeknyo berpengaruh kepada inspirasi awak bermain musik gitu kan? Iya. Bermain musik. Apakah ada kecenderungan Buya untuk musik-musik tertentu seperti musik gambus atau musik apa gitu? Ada kecenderungan? Ya, seluruh musik hobi. Musik gambus juga boleh. Hobi juga. Ya, musik apa, gambus, kemudian macam-macam namanya kita hobi lah dengan musik saja. Nah, kalau kita cari persamaannya, Buya, dunia tilawah itu kan, dunia tilawah tu kalau kita ambil, ini di luar nyanyi gambus ya, Buya, ya. Ya. Kamanyo yang lebih dekat akrabnyo, ke dangdut kah, ke Melayu kah, atau ke Minang kah? Kalau untuk tilawah banyak irama Melayu. Ke Melayu ya, Buya, ya? Melayu, Pak. Ke Melayu banyak, ya. Dasarnya tilawah itu Melayu. Bareknyo ke Melayu. Barek ke Melayu. Berarti intinya kini Buya ko katolah, nyo lah lamo mengenal irama gitu kan. Iya. Jadi lah dipastikan Buya ko kalau jari kanannyo manggalitiak, itu pasti takalok. Oh, itu ya. Iya. Manggalitiak baa ko? Manggalitiak, ya. Oh, takah itu. Ha, kini awak tahan ka Buya ko dulu. Jadi, kito pai ka anu dulu deh. Rika, ya? Ka Rika Zella. Seorang Rika Zella ko kan lah banyak pulo aponyo. Lah bara lamo meniti karir di entertain tu? Alhamdulillah, lah cukuik lamo, mungkin dari tahun 95. Dari tahun 95. Berarti Rika ko dari dulu SD. Oh, dari SD. Dari SD. Kelas 5 SD. Oh, dulu jadi penyanyi pado awak mah. Dari Indonesia dulu si Rika. Dari Indonesia dulu si Rika. Oh, ndak. Indonesia merdeka 1945, si Rika 95 lah jadi penyanyi. Iyo. Itu nyo 45. Malah dulu lah Indonesia merdeka. Ika dulu saketek, dulu banyak Indonesia. Iyo. Dari 95, Rika asli Padang? Asli Padang. Asli Padang. Kalau di, Ayah Pariaman. Ayah Pariaman. Oh, Indo berarti ya, campuran berarti ya. Ayah Pariaman, ibu? Ibu di Steba. Ibu Padang. Oh, ibu Steba, ibu Padang. Jadi, apo mah? Parpa. Ha, Pariaman, Pariaman Padang. Oh, iyo. Sangko PP. Ah, itu mangkonyo ja. Padang Pariaman kan iyo tu. Iya kan, Padang Pariaman. Dulunyo ciek kabupaten. Hah? Dulu ciek kabupaten. Di 95 tu ciek kabupaten tu. Nah, sudah tu, awal meniti karir Rika di dunia tarik suara ya? Iya. Nah, tarik suara ko, apo ko dengan terjun Ndak jadi tukang angkek lah dulu, ndak? Ndak. Oh, lah, apo ko langsung ke festival ko atau, anu namonyo ko, memulai karir dari apo? Anu namonyo yang apo ko? Dari organ tunggal, ya? Organ. Iya. Organ tunggal. Iya. Organ band. Organ dan band. Oh. Pernah sobok jo Buya? Acok. Acok sobok Buya. Awak sakampuang urang Padang. Oh, sakampuang. Awak jarang sobok. Kadang basobok sakali 15 tahun. Baduto enti ndak? Ya, betul. Iya. Jadi kalau digabung kini 95, Rika lah mulai meniti karir, kini 2022, berarti lah Lah cukuik lamo, lah cukuik lamo. Dari 95, alah. 17? Lah 17 tahun. 17 tahun. Yang mulai terasa aponyo kan? Bara mako terasa mulai menikmati hobi tadi tu, tahun bara kira-kira, seumuran bara gitu? Dari 2008. 2008, artinya awak lah mulai merasakan semangat, dah tu lah mulai bisa menikmati hasil dari hobi tu. Ndak tu, Bia, ya? Iya, dek, tapi nyo dari tahun 95. 95 Srika baru SD gitu, lah mulai. Iyo, nyo lah kalau nyo nikmati juo. Iyo, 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 iyo. Aponyo tu lah dapek dah honornyo tu? Tak tahu lah dapek nyo. Tahu enti mah? Lai. Karena honor-honor agak tu 150 ya. Puncak karirnya, Rika? Puncak karir mungkin 2018 patang. 2018 patang. Itu bergabung jo Kinawa. Oh, Kinawa. Oh, jadi karir ko dulu puncaknyo, ya? Ada lah. 2017, 2017. 2017. Itu album, Agustus. Album atau single di YouTube, ya. Oh, single. Kalau berupa album mungkin ada? Album 2008 samo Bintang Rekor, Pak Rudi, Satria Rudi. Oh, Bang Satria Rudi ya? Bang Satria Rudi. Iya, terus penasaran, Wak? Iya, penasaran. Yang master lah banyak jo dari Alpha Production, dari Om Peri Laju Bengkulu. Berarti tu sistem jual master. Ya, itu tu kalau ndak salah tu sama Om Ferry ya. Om Ferry Laju ya. Tiga album. Itu. Kalau Buya awak mungkin dek alun pernah, apo lah kan? Mungkin pernah merilis sebuah komposer? Pernah? Alhamdulillah, pernah. Bisa dibocorkan saketek, Buya? Penasaran ya? Yang pertama tu slow rock. Slow rock dulu. Slow rock. Slow rock, lagu Aresta. Dodi Aresta? Aresta, Aresta. Aresta. Darang Payakumbuh. Oh, itu penyanyi tu? Penyanyi. Apa lagunya tu, Buya? Salah Indak Diharok, cie. Banyak. Oh, Indak Diharok, ya? Indak Diharok. Ndak, awak memang ndak mengharokkan doh. Ndak ado mengharok saketek Allah doh. Iya, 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 iya. Karena saking penasarannyo awak gitu ya kan, kan beliau ko kedua, apa namonyo, oh, pastilah punyo suaro emas gitu ya. Iya. Penasaran kan? Ndak. Ndak. Dia batanyo gitu. Ya, penasaran ndak untuk mandanga suara? Penasaran lah gitu. Penasaran. Ya. Itu nan ditanyo dari tadi. Ada telepon? Alun lah kan? Sebelum kito apo, ko kito baco ke stek lah. Iya, banyak komentar-komentar dari Facebook Live, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Weni di Lubuk Buayo, puta lagu Cik Uda nomor 3. Uda Uni salam untuk Ontin, untuk bintang tamu kaduo-duonyo dan cantik-cantik yang manis-manis sarato kru Kucindan Minang nan batugas pado hari kini ko. Dari Habib Dilan. Minta lagu Cik Uda, lagunyo Gamang di Rantau Urang. Kirim salam untuk kaduo bintang tamu kito nan cantik-cantik dan gagah-gagah. Terima kasih, Uda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yasin Asam Jujuhan, Bangko, Jambi. Ini kancang mana? Timur bawah ya? Iya. Ah, tu dari ma lai? Iya kan? Ah, tadi guanya kancang ah. Ado celai. Request lagu Minang, Hancua Raso Picayo. Ah, sudah tu. Hancua Raso Picayo. Bagi sanak-sanak mungkin beko bisa disaksikan melalui live streamingnyo di Facebook. Fanpage Padang TV di Facebook, ya kan? Nah, betul akan kita bacakan pulo komen-komen netizen nan ado di Facebook tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uda bisa puta lagu Cik Uda, lagu Ipang dari Erlieti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf Pak Buya. Ah, aku ke Buya aku ah. Ya. Ma yang lebih identik untuk Buya, menjadi pemusik atau menjadi pedakwah? Ah, langsung Buya tanya, jawab sekali. Oh, langsung nyo tanyo. Oh, baik tu. Langsung jawab, Buya. Terima kasih. Siapa tadi? Tahu, Buya. Zaidar. Ndak. Erlieti. Terima kasih kepada Ibu Erlieti, ya. Mungkin kalau cenderung ambo, apo ambo, yaitu kepada, ya, tilawah lah. Tilawah nak, Buya, ya. Karena itu mendasar dari kecil. Sampai, insya Allah, sampai sekarang tetap, dan sebagai Dewan Hakim Sebar juga. Pelatih juga di Padang Panjang. Kemudian, kalau untuk prestasi, tutup, istilahnya kalau pemain reket, Iya. Gantung reket. Gantung reket, ya. Tapi kalau baca Quran ni tak ada. Tak ada gantung, ya. Cuman tidak tanding lagi. Kita untuk regenerasi. Kemudian akhir ke nasional tu di tahun 2016 di NTB mewakili Sumatera Barat. Kalau prestasi udah juara satu di Kota Sawahlunto 2015. Langsung ke nasional ke 2016 ke NTB Mataram. Itu terakhir, baru pensiun lagi. Berarti dunia musik itu adalah melepaskan unek-unek dari kehobian. Menambah tu, satu lagi menambah hubungan silaturahmi kita. Kemudian saya juga sebagai ketua di PAPRI di bidang kerohanian dan kesra, kesejahteraan para seniman di Provinsi Sumatera Barat. Ketua bidang. Ketua bidang ya, Bu. Ya. Nah, mantap ya. Nah, mungkin penasaran masyarakat-masyarakat kita nalah ingin menyaksikan tembang-tembang manis, ya kan? Penampilan dari Rika, ya kan? Rika Zella dan Roni Buya ko baa pulo garinyik dari suaronyo ko kan. Kita hadirkan dulu penampilan Rika Zella dengan lagunyo nan ka dihadirkan. Jangan kemana-mana, sanak. Ha, saksikan lagu kecil. Ya, silakan, Rika, untuk tembang-tembang manisnya. Ah, luar biasa sekali penampilan dari Rika Zella. Tapi kalau kito danga-danga tadi nak, lagu tu kayaknya mengandung sebuah makna dan arti yang mendalam gitu. Iya. Nah, mungkin sebelah situ ya, Rika, sebelah situ. Sepertinya iya. Sekali-sekali lagi tu lampu tagak sebelah artis itu. Misi lo, Untin. Kecameh. Jan merah-merah, Untin, dak? Iya. Sekalinya. Kalau, iya, kalau boleh tahu kah, pencipta lagu tadi? Pencipta lagu tadi, kalau ndak salah itu Untin. Untin. Untin, ya. Tema lagu tadi menceritakan tentang? Oh, mungkin itu kekecewaan mungkin. Iya. Mungkin cukup aku yang kau siksa, mungkin ka urang lain bisuak ko jan lai gitu. Jan sampai tajadi kaduo kali. Atau jan sampai ndak jadi gitu ya. Ya, jan sampai. Kalau manyeso-nyeso tu ndak ado. Oh, gitu. Nah, jadi bara lamo proses pembuatannya? Untuk single tu? Cukup gampang, cuman 2 hari jo syuting. 2 hari jo syuting. Studionya di? Di Lubuk Aluang, di studio Bang John Kinawa. Apanya, arrangernya John Kinawa langsung? Iyo, musik John Kinawa. Mantap, studio John Kinawa. Mantap. Sado ya? Iyo. Berarti lah nyo rangkap sado ya. Ah, jadi dah itulah Bang Udin. Sambil awak mempersiapkan penampilan dari Buya, ya? Buya. Ah, jan kama-kama dunsanak, kito caliak dulu. Iklan pariwara. Ya, iklan pariwara. Jadi tetap di Kucing dan Minang, puta lagu ciek udah. Kito baliak sasudah iklan pariwara nan kalalu ko. dibuka. Penerimaan peserta didik baru, PPDB SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh, tahun pelajaran 2022-2023. SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh merupakan sekolah binaan ICBS Payakumbuh di bawah asuhan Dewan Pembina Ustadz Haji Ahmad Maududi, Lc.MA. Mutiara Hati berlokasi di pusat kota Payakumbuh dengan menghadirkan program pendidikan terpadu di bidang tahfiz, akademik, akhlak, dan adab Islami. Mutiara Hati menerapkan kurikulum pendidikan nasional, kurikulum YSIT Indonesia, dan kurikulum Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh. Mari daftarkan putra-putri Anda ke SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh. Grand launching of the National Digital Talent Program, a momentous milestone to scoring stellar digital talents. Dimeriahkan oleh Weird Genius, Rizky Febian, Rini Wulandari, Cita Citata, Gilang Dirga, dan talenta muda berbakat lainnya. Dipandu oleh Hesti Purwadinata dan Ananda Omesh. Disiarkan secara langsung, Selasa, 17 Mei 2022, pukul 15.30 Waktu Indonesia bagian Barat. Dipersembahkan oleh Tuhan, di laruik malam, mato den balinang, den tampuang tangan, tolong tunjuakkan. Sajaknyo mande lah tiado urang di kampuang balateh angan. Laru, hati den laru, kama ka batenggang. Sajaknyo mande lah tiado urang di kampuang balateh angan. Laru, hati den laru, kama ka batenggang. Santano indak lai ka buliah, bialah denai larek di rantau, pado di kampuang gadang baurai jo aia mato. Tinggalah dulu tanah dicinto, tingga tapian kawan bagurau. Dek sansaro nan buruak ko taledo juo. bajalan. Santano indak lai ka buliah, bialah denai larek di rantau, pado di kampuang, gadang baurai jo aia mato. Tinggalah dulu tanah dicinto, tingga tapian kawan bagurau. Dek sansaro nan buruak ko taledo juo. Oke, tepuk tangan dulu. Ah, ya, betul. Silakan duduk balik, Buya. Wah, kau tadi tagak, kini duduak lo. Kau ndak sehat kah? Tibo di Rika tadi nyo tagakan, tibo di Bang Rudi nyo dudukan. Buya ko nyo pejabat negara. Oh, betul. Iya. Harus banyak duduk, ya. Nah, kenapa lebih memilih lagu Pitaruah tadi, Buya, ketimbang lagu-lagu yang lain? Baa kok memilih lagu Pitaruah tadi tu, Buya? Karena lagu Pitaruah itu untuk urang rantau. Untuk urang rantau. Iya, oh, tapi tahan dulu sebentar, Buya. Ko ado pulo dunsanak-dunsanak kito yang sadang menyaksikan melalui live Facebooknyo. Ado pulo dunsanak kito dari Taluak Kuantan hadir. Ado pulo Akib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, ko salam urang Pagurau dari Solok. Ado pulo dari Tapan nan lah hadir. Selamat menikmati acara Padang TV nan sadang berlangsung. Semoga semakin jaya. Ado dari Australia. Dari Australia ado lo. Ado. Ado. Dari Malaysia pun hadir. Ado pulo dari Palupuah, Kabupaten Agam. Salam untuk Uda Uni kasadonyo. Ado pulo dari urang Pariaman, Medan hadir. Horas bah, habis beras makan gabah. Nah, baitu pulo untuk dunsanak-sanak nan ado di rumah, silakan masuak di melalui kontak line telepon 0811 66 000 07 atau di WhatsApp 0822 80 97 57 55. Cubo dibacokan dulu, apo, pasan. Halo. Halo, assalamualaikum, Din. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kucing dan Minang. Putar lagu Tintin. Bukan lagu Tintin, bukan lagu Tintin, bukan lagu Tintin. Iya. Iya. Maaf lah yang dadak Tintin. Iya. Din Tintin. Ayo, Tintin, makan kue, Din. Itu sia tu nak gadih manjo bana tu, ha? Cucu, Mantin. Oh, cucu. Ko bupati ko? Antah dapek saudin tu. Iyo, lah 2 tahun nak tangaran suaro bupati ko, ha, nak lah hilang dia dari peredaran. Di ma lah dakek ma Udin, Bu Lin, Mantin. Oh, Bu Lin di Arai Pinang, di Pangambiran. Nah, itu. Iya. Iyo, Bu Lin, lai sehat-sehat se, Bu Lin? Alhamdulillah, Mantin. Kama se Bu Lin lah lamo bana ndak mancogok. Indak ado, Kucing dan Minang ko ndak ado samo bulan puaso doh. Salamo bulan puaso ado, Bu Lin? Ado. Dari jam 3 sampai jam setengah 5. Ndak, dari jam Oh, iyo, ado. Dari jam 11 sampai jam Eh, sabaliak. Dari jam 11 sampai jam setengah 1. Iyo. Salamo bulan puaso. Oh, Bu Lin sa mangaleh, Madin. Iyo, salamo bulan puaso kito hadir jam 11 sampai jam setengah 1. Salamo bulan carai kito hadir jam 1 sampai jam setengah Jam setengah 4. Jam sampai jam 3. Begitu sih. Jam 3. Iyo, sampai jam 3. Kami minta lagu apo, Bu Lin, ka Bu Lin? Ah, lagu apo, Bu Lin? Nomor 4 ya, Din. Nomor 4. Cinto mambagi hati. Ambulan sia tu, Bu Lin? Ayo, Din. Ayo, ayo. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Bu Lin di Pangambiran minta lagu nomor 4, Cinto Mambagi Hati dari Karena ambulan alah tibo manjapuik. Ya, bulan tadi tu. Iyo, tu ambulan lah, cucu tu jadi ambulan kayak gitu. Di belakang Bu Lin masih kita terima 081166307. Halo. Halo, ko sia ko? Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Kucindan Minang. Rancak bana. Puta lagu ciek Uda. Tabaliak password dia, Pak. Diputa lagu ciek. Ah, tu. Basamo sia Ontin ko, Pak? Halo. Iyo. Iyo. Basamo sia kami ko? Kita dari Pak Arman Tanjuang. Pak Arman Tanjuang. Berarti suku Melayu ya, Pak, ya? Iya, di ma suku, di ma suku? Bisa diminta ulang baliak. Hah? Buya tadi. Buya tadi malagu baliak. Yo. Berarti agak mandalam ya, Pak Arman, ya? Nada jo anu suaro tu mirip dari mendiang, siapa penyanyi awak, Zalmon kalau ndak salah ambo. Oh, itu ya. Oh, iyo. Jadi mengingatkan ambo baliak ka mendiang Zalmon. Kalau buliah, Roni Buya tampil baliak. Ah, insyaallah. Ah, dan lain-lain tu ndak usah lah. Dan lain-lain ko awak duo mah. Iyo, awak baduo mah. Itu Pak Arman. Ah, mati je lah. Halo? Alah, pai se. Jadi, nyo, Pak. Berarti fan fanatik Buya. Iyo, itu. Bukan. Fanatik. Zalmon. Fan, oh, Zalmon. Jadi, istilahnyo, kalau mandanga Roni Buya balagu atau Buya balagu, merinding nyo, takana dinyo maniangku Zalmon. Samo tadi, pas si Rika nyanyi, mandanga si Rika malagu, mancaliak si Rika malagu, takana lo awak jo urang rumah tu. Iya. Oke, selamat siang menjelang sore pulo untuk dunsanak awak nan di Pasaman yang sadang menyaksikan melalui live Facebook, yo. Iya. Pokoknyo bagi dunsanak-dunsanak awak yang sadang menyaksikan di Facebooknyo, salam kenal dan selamat terhibur bersama kita. Jadi, sesuai dengan permintaan masyarakat, tadi yang tu melalui line telepon, kini melalui WhatsApp. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Ambo Daat Fernandes dari Ranah Parak Rumbio. Di ma tu, Buya? Parak Rumbio? Ya. Tu lah kan dapua Pasar Buah Bayo. Oh, itu ya? Ya. Request lagu ciek Uda dari David Istanbul, Manyuruak di Lalang Salai. Eh, ma ado lagu David Istanbul, Manyuruak di Lalang Salai? Itu lagu siapo tu mah? Lah Manyuruak Tampak Kardi Duo. Tanjuang. Salam-salam untuk bintang tamu kito nan gagah-gagah dan cantik-cantik. Ya. Salam spesial untuk Natasha nan ado di Steba. Ah, sangko Tasya nan ado di Padang TV. Irfan di kampuang. Irfan di kampuang ni, Era di kampuang ni. Oke. Oke lah. Dan juga ada pulo Ama Mira Dewi, salam dari Lubuak Basuang. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Puta lagu ciek Uda. Ah, apa kabar ni, Mai? Ma ni, Mai, ko Da, samalam tu Uda mah. Iyo, basamo sia Ontin ko Uni? Iko Uni Mira dari apo, Berok. Kan iyo tu. Ni Mira, dia siapa tadi? Ma Ni Mira tu? Ma Ni Mira ko? Ndak Ni Mira tu. Si Mai tadi dikejar. Ni Mira ko panggilan ndak Ni Mai? Ni Mira jo, nak. Oh, Ni Mira. Jo. Ni Mira dari Steba, lai jaleh. Iyo, ba kaba Ni Mira kini ko, lai laku galeh? Lai sehat, lai laku galeh lai. Alhamdulillah, lah banyak pitih tu. Steba dakek ma Ni Mira? Dakek. Berok Rakik, Berok Rakik. Steba dakek Berok, Berok Rakik. Iyo, Berok Rakik, ya. Oh, yang arah ka apo tu ya? Ka Dev Hotel tu ya? Iya. Ah, iyo. Ah, jadi apo? Ah, kaba ni, Mi Mira sore, siang ko ko? Sehat, alhamdulillah, Bu. Ya, ado ndak ingin kenal jo bintang tamu awak nombor duo nan kamek-kamek nan rancak-rancak ko? Alun kenal lai doh, Uni. Salam kenal ciek lu. Ayo, sapo lah ko iyo lah. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Ka mintak lagu apo Uni Mira? Lagu Indak Ka Jodoh. Indak? Jodoh. Indak Ka Jodoh. Indak Ka Jodoh. Ko sadang minum Fanta, mau tia, kue bolu, cakiak. Oh, baru pulang pasar, oh. Iyo, ko sadang minum Fanta, susu, sek luar. Oh, iyo, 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 iyo. Kirim salam untuk sia ni, Mira? Salam sadolah, salam pasar, salam sebang. Iyo, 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 iyo. Nah, makasih, Uci. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Uni Mira di Berok Rakik yo, guys. Nan lah bagabuang basamo kita, Besti. Uni, namonyo Uni Mira. Berarti namonyo Mira. Mira. Ya. Ado duo alternatif urang maimbaunyo. Kalau Mira namo, sia partamo? Ra. Ra, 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 itu kan? Iyo. Terus yang kaduo? Mi. Mir. Mir. Mir, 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 nah, itu. Iyo. Nah, dan Syamir, ko nyo lah, kalau nak Syamir, Syamir tukang sate di Sijinjin tu ah. Nah, itu bagi urang yang bisa maimbau mir itu, itu bagi urang yang lengkap fasilitasnyo. Kalau lah kurang fasilitas tu, miau, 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 itu. Nah, makanya main namanya itu. Aduh, aduh, aduh. Oke, selamat sore pulo untuk Bobi Nabira, Bobo Nabira yang berada di Malaysia. Halo, Malaysia. Ya. Ya, silakan sapo dulu, Uni Rika Zela, Buya. Iya, halo, Malaysia. Nyo bak perantau-perantau nan di lua-lua tu nyo taragak lo disapo. Iya ndak, Buya? Ya, walaupun nyo hanyo manyaksikan malalui live Facebook, tapi inyo ingin pulo disabuikan namonyo tu. Iya, iya. Baa dek Buya tu, ha? Ya, ya kan? Kalau diganti si jamba Allah, bah. Hah? Ndak sah. Diganti jamba Allah. Ya, itu baliak kito ka Buya, baliak. Oke. Nah, baliak kito ka Buya. Jadi, kabarnyo dari lagu tadi tu, mungkin dengan lagu-lagu Buya yang lain di, apo, di album-album Buya ko, kabarnyo Buya ko ndak hanyo sebagai seorang penyanyi sajo, tapi komposernyo langsung, ya kan? Iyo. Komposernyo langsung. Nah, menghafal lagu iyo lo, Buya. Iya. Sudah tu mamikian komposernyo iyo lo, ya kan? Biasonyo lagunyo oke lah, mungkin Buya lah hafal karena lagu tu, lagu lah apa namanya ko? Lah pernah rilis gitu kan. Yang paling tersulitnya adalah komposernyo gitu kan, untuk membuat melodi. Ndak mungkin awak meniru seperti versi aslinyo. Tentu ada versi sendiri-sendiri. Nah, biasonyo Buya untuk itu, biasonyo, apokoh dimanuang saketek agak 3 hari 3 malam gitu kan? Atau langsung diawai-awai apo ko? Dinok manuangkan. Ya, langsung diawai-awai hitam putiah ko, pokoknyo dapek sajo, atau baa strateginyo dek Buya tu? Hitam putiah baa lo ko? Hitam putiah, tanyo lah Buya, nak ndak hitam putiah, Buya? Iyo, hitam putiah. Oh, notnyo. Melodi tu. Ko pernah ka mabuk lah, eh. Bukan, aduh, aduh, say. Istilahnyo tu, apo namonyo tu mah? Ah, namonyo tu, Buya? Nan tak takan-takan di Tut. Oh, tut. Tut. Nyo not je. Ayo, silakan, Buya, dijelaskan. Kalau memikirkan aransemen itu memang yo, awak baco lo situasi lagu, lirik, makna lagu, baru itu penyesuaiannyo. Apakah lagunyo sedih atau masalah lagunyo gembira, tu sesuaikan alat musik. Kalau untuk lagu Minang, apalagi kalau untuk almarhum kan, Zalmon, itu masih teringat dulu kata-kata menyangkut almarhum Zalmon. Kalau untuk lagu Minang yang spesifiknya ratok, jangan lupa alat tradisi. Yang pertama bansi, saluang, talempong. Berarti itu tidak boleh dihilangkan, dah, Buya, ya? Nah, seperti apapun komposer, stylenya nanti nan unsur-unsur Minang jangan dihilangkan. Ah, ratok lah. Ratok gitu ya, Buya. Tapi kalau mandanga dari keterangan Buya, caro Buya berbicara sabanta kan, Buya ko hanyo cocok jadi kepala dinasnyo, ndak cocok jadi anggota dewan. Baa tu? Cari suaro Buya tu lembut. Kalau anggota dewan, baa sidang mereka tu kan. Nah, jadi cocok ke Buya jadi kepala dinas, cocok. Iya, kok istilahnyo kalau urang-urang pendengarannyo tu agak kurang saketek, payah untuk mandanga, ya. Kalau kepala dinas tu kan berhadapan langsung. Iya, betul. Ah, iko Ontin penasaran ka Rika Zela, ya. Rika Zela mengeluarkan single pertama tu yang paling hit atau yang paling disukai tu single apa? Yang menurut Rika-nya gitu, yang nyaman membawa dan taraso feel-nya itu. Iya, slow rock. Ya, bantuak nyanyi yang tadi kan bawaan tu. Cukup setengah hari mungkin untuk menghafal dan mendapatkan roh nyanyi itu. Wow. Luar biasa sekali. Itu tuh lagu baru? Nyanyi itu sebelumnyo mungkin 7 atau berapa tahun yang lewat Bang John Kinawa yang bawaan. Oh, gitu. Kalau boleh dihitung kini, lah bara single Rika gitu? Kalau dihitung lebih kurang lah mencapai 50 lebih mungkin. 50 singlenya. 50, banyak. Kalau Buya? Kalau ambo, Ajo manaponyo? Eh, YouTube ajo nyo. Indak, iyo singlenya, Buya, lagunyo tu. Single, iyo. Buah single, album ndak? Ndak album lah, single. Single. Lapan buah lah. Lapan buah. Lapan buah. Kalau Tin? Alun ado cak lah dah. Nah. Yang terkenal itu, yang viral itu tu, yang lagu apo tu, yang Marantau Cino tu kalau Tin dia. Sangat, sangat banyak. Itu ndak Kabarnyo 24 juta pemirsa menonton salamo 81 tahun. Itu ndak Ontin tu, Bisa diputar beko ya, Prat, ya? Indak, itu ndak ado tu. Itu tetangga tu namonyo. Indak, awak ndak kenal tu. Dari sebanyak lagu yang lah dirilis dek Rika kan, lagu ma yang paling suko Rika danga? Dari ka-50 lagu tu, yang paling acok didanga tu. Yang paling suko. Contoh danga ajo lagu tu tu. Cukup Aku yang Kau Siksa tadi. Cukup Aku yang Kau Siksa. Mungkin itu lebih, baa namonyo, lebih dapek rohnyo gitu. Itu yang lebih suko, Kak. Lebih mendalam. Berarti yang 49 lai kurang, ya? Ah, kurang ndak jo. Ah, tu? Suko juo. Suko. Cuman yang lebih sering Ika baoan gitu. Ah, sasudah lagu Cukup Aku yang Kau Siksa ko, di bawahnyo, di urutan kaduonyo, Pantaskah. Itu karya Bang John Kenawa itu. Pantaskah, ya? 10 tahun yang lalu nyo ciptaan nyanyi tu, tapi alhamdulillah nyo picayoan ka Ika. Ika yang baoan. Ado lagu slow rock Rika Zella ko yang cukup bagus jo, judulnyo Menangis Pun Tak Perlu. Ya, Tak Perlu ya. Menangis Pun Ndak Perlu. Ya. Iya. Tu baa awak, seandainyo awak nio manangih tu baa caro? Nangih. Ndak usah nangih. Ya, ndak usah nangih. Tu? Manga Ontin nangih? Yo, kalau misalnyo Tidak satu kumbang di dunia. Ah. Kalau Ontin ka manangih, ndak usah nangih. Ndak, awak ndak panangih. Ingin tahu Ontin caro, eh? Ah. Ingin tahu caro, eh? Yo. Ah, ambo tunjuakan caro, tapi melalui si Rika. Ah, Rika akan membawakan lagu Menangis Pun Tak Perlu kini ko, ah. Kini ko. Jadi, Ontin danga lagu tu elok-elok, simak baiak-baiak. Ah, Ontin nak manuang tu baa caro. Silakan, Rika. Kita sambut penampilan dari Rika Zella dengan judul lagu Menangis Pun Tak Rela. Eh, Tak Perlu ya. Mantap sekali, Utin, ya. Oi, luar biasa, mantap. Japuik lah Rika. Iya. Ndak usah. Ndak usah, jadi. Awak iyo mato awak tu lah mangalanggangan karena mandanga lagu se, nyo ndak paralu manangih keceknyo. Iyo, khusus untuk Ontin tu mah. Iyo. Buliah nak manangih-nangih Ontin bisuak. Lagu ko masih sama penciptanya dengan lagu yang tadi? Oh, bukan. Ini anak Pasaman yang menciptakan, Andrizal. Andrizal namanya. Andrizal. Heeh. Andrizal, oh, nangko. Iya, tasirok darah Ontin. Ah, sabuik yo lai. Iya. Namo Andrizal, tasirok darah Ontin, samo. Tantulah iyo. Iyo. Buya tasirok darah emang. Iya, samo. Punyo kenangan Ontin jo Andrizal tu. Andrizal tu kan maniangko, maniangko, apo? Iyo, iyo, iyo. Baco deh, sudah gitu. Iya, iya, iya. Ah, maco urang itu. Buya sendiri, ado ndak ingin taragak lo bisuak mangover lagu-lagu atau pindah ke genre slow rock? Slow rock gitu. Iyo, tapi kalau ini kan sedang viral bana lagu-lagu slow rock ini. Kiro-kiro. Kiro-kiro slow rock nah. Ndak masuk roh lagu tu. Ndak masuk. Kecek, apa kecek si saudari Rizka. Roh. Ndak masuk roh. Roh itu ndak masuk. Oh, feel-nyo ndak dapek dah, Buya, ya? Nyo harus ado rohnyo tu, Bang Udin. Kalau ndak ado rohnyo tu, ndak ka iduiknyo doh. Iya, iya, iya. Iya kan? Iya, iya, betul, betul. Itu. Harus ado roh. Tumben deh, pintar ya. Kalau asal hafal se, banyak urang hafal. Banyak, asal ka pandai balagu tu, kumuah-kumuah se urang pandai. Anak SD bisa. Tapi Rika ado lagu Minang ni berarti ya? Ado. Ado. Lagu dangdut ado? Dangdut Minang maksudnya? Ndak. Minang pop. Minang pop samo slow rock. Oh, gitu. Lagu dangdut ndak ado? Ndak ado. Dendang pun ndak ado deh. Ndak. Kini kan sedang viral dendang. Dendang apo lagi? Iya. Mungkin Ontin yang ado dendang. Ndak, kiro-kiro ado ndak ka, misalkan kan Rika kini di slow rock. Kiro-kiro ado ndak ingin baralih ka dendang? Sepertinya ndak ado doh. Karena emang ndak minat di dendang doh. Oh, gitu. Rohnya ndak dapek gitu. Ndak dapek lo rohnya. Iyo. Seperti yang dijelas, iyo, feel-nya. Ah, pernah Mak Samsir Pulungan magian PR dendang waktu tu. Atau? Ciek nyanyi se sabulan ndak jo putuih doh. Ndak putuih doh? Ndak. Tapi kalau slow rock? Ah, mungkin ampek atau limo nyanyi dalam sahari bisa hafal. Berarti rasa tadi ndak, Buya, ya? Roh tadi tu ndak ado. Roh, roh. Jadi kalau ndak ado roh tu, ndak susah awak. Iyo. Ya, samo jo tu. Samo jo awak, ndak ado roh tu ndak iduik doh. Iyo, itulah etek kacian dari tadi. Kalau raso yang tu lah dapek, walaupun nyo tingga di puncak Gunuang Talang, bajalan kaki di bawah sinan. Ah, iyo. Kalau rasonyo dapek. Tapi kalau nyo raso ndak dapek, tingga sabalah rumah, kadang jarang sobok. Iyo. Ya kan? Ah, kalau ka Buya, kiro-kiro kan, tadi kan Bang Udin tanyo ingin beralih genre ka rock, nah, ndak dapek rohnyo doh. Ah, kalau ka dangdut? Kalau ka dangdut, ah, lai sih kata sih. Lai ya, ado roh nak ah. Ado. Iyo. Tapi sih kata Mungkin lah pernah cubo buat single dangdut, Buya, di YouTube? Alun lai. Kalau nyanyi tampek urang baralek? Pernah? Ah, lai. Pernah ya, Buya, ya. Ah, lagu favorit kalau diminta, tapi kalau tampek urang baralek, jarang yang Jarang yang, Buya. Apalagi main organ. Ontin tahu tu. Iya. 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 Cubo dak, Buya. Ai, ko ado nan ka bakirim salam ka Roni Buya, ado Metrio kah? Salam, salam dari Depok untuk Roni Buya, sukses selalu. Waalaikumsalam. Yo, Metrio namo si Metrio. Berarti si Met mah. Yo, si Met, ndak si Met tu toh. Iyo. Kalau nyo laki-laki si Met. Iyo, si Met. Tapi kalau nyo lah padusi kini Rio. Kalau nak Met tu Rio tu. Iyo, Rio nak Buya. Tu kalau nyo laki-laki, kalau nyo padusi Eti, nyo Met Trio. Iyo, Met Trio. Eti panggilan. Ado pulo Lisa dari Jatim, Jawa Timur. Salam kenal untuk kaduo bintang tamu, Rika Zella dan Roni Buya. Salam kenal kembali. Iya, iya, untuk yang di Jatim. Nah, baranjak kito ka dunia bisnisnyo lai. Iya. Nah, dunia bisnis lai. Bisnis, Buya punyo akun YouTube sendiri? Ah, punya. Berarti lagu-lagu tadi di akun YouTube sendiri? Ah, ada yang lagu tadi tu, akun YouTube kakak angkek, yaitu Nada Samudra Record. Nada Samudra. Ah, Zul alias Zulongga. Ah, kemudian di channel YouTube pun ado pulo, Roni Buya Channel aja. Roni Buya Channel. Alah monet, Buya? Hah? Alah monet? Alun. Alun lai. Masalahnya Buya kalau lah monet tu ditulis NPWP-nya. Iya. NPWP-nya ditulis lai. Hah? NPWP-nya ditulis lai. Oh, harus lo tu? Iya, ditarik 30% dari penghasilan itu. Alun ado, Buya. Lah bara subscribernya, Buya? Kurang lebih. Kiro-kiro 400.000 baru. Iya. 400.000. Iya, Buya? Roni Buya. 600 lah. Ampiang 600 lah. Ampiang 600 lah. Ampiang 600 lah. Itu isinya lagu-lagu Buya sadoalahnyo tanpa dicampur dengan lagu-lagu lain. Rika punya akun YouTube sendiri? Iya, punya. Apa namanya? Rika Zilla Viva. Rika Zilla Viva. Isinya lagu-lagu Rika sadoalahnyo atau campur dengan artis-artis lain? Ada cover, terus trailer Rika yang ditayangkan di situ. Oh, gitu. Trailer saja? Ah, ah, penggalan. Khusus trailer saja? Iya. Roda enam berarti. Cover. Cover ado yo. Oh, cover ado. Yang full ado ndak? Yang full cover tu nyo. Oh, cover tu. Kalau single ndak mungkin. Oh, single bagus ndak di single? Single di YouTube produser. YouTube produser. Oh, YouTube. Itu, karena Ika hitungannya kerja samo inyo. Berbagi hasil kah atau sekedar honor saja? Hitungannya per single? Hitungannya kalau di single itu misalnya rancak jalannyo dan alah mencapai target misalnya 20% jatah penyanyi. Oh, 20% jatah. Oh, berarti, berarti bagi hasil. Ndak bagi hasil, nama tu kontrak kerja nama itu. Itu kontrak kerja namanya itu. Seperti itu. Jadi, 20% untuk penyanyi, 80 untuk prosedur. Iya. Lah bara label yang menaungi Rika sejak berkarir? Mungkin Ika masih di Kinawa, masih di Viva. Nah, dia masih situ. Label-label lain alun ado lah ya? Alun, alun. Rencana apa? Ibaratnya wacana-wacana, ya? Biarlah dirampungkan yang di siko dulu gitu. Tapi ado tarikan mungkin dari belakang? Diumbu-umbu. Oh, kalau dari belakang ndak, secara terang-terangan ado nanyo samo Bang John, "Bara si Rika tu budgetnyo ciek nyanyi untuk isi channel kami?" gitu. Ah, tapi ngomong-ngomong budget kan tadi, ya. Jadi kalau budgetnyo Rika Zella tu, yang bayo harus dibaco kan, teh? Ya, boleh pemirsa tahu gitu kan. Ah, iyo tu. Ndak ado keraguan masyarakat. Iyo, biar ndak ragu pemirsa, ndak batanyo. Budget tertingginyo tu gitu. Selain Maksudnyo Ontin budget lagi nih, kau budget hadir tampek urang baralek atau budget ah? Ontin yang mau Ontin tanyoan kini ko untuk isi channel YouTube atau undangan jadi bintang tamu. Jadi bintang tamu buliah jadi. Ah, kini awak lengkap isi sadolah lah. Untuk satu single di channel YouTube, bara Rika, untuk hadir tampek urang baralek jadi bintang tamu bara Rika. Oh, gitu. Kalau misalnyo untuk di channel YouTube, langsung kerja sadolahnyo, rampung kerjanyo, tinggal tayang. Kalau dari di Bang JK tu anggarannyo 2,5 juta ciek single. Rampung tinggal tayang. Ah, tinggal tayang. Berarti pengelolaan sadolahnyo, musiknyo diatur, studionyo diatur, berarti tinggal bahan sajo ya. Kalau seandainya Rika dihadirkan hanya sebagai bintang tamu. Apa, ndak, maksudnya di channel tu hanya sebagai misalnya inyo yang punyo gitu. Ya, dubbing inyo sadolahnyo, inyo cuman makai jasa Ika misalnya gitu kan. Iyo tergantung, kadang-kadang ado produser yang berani bayar 1.500.000 ciek single. Nah, ado yang 2 juta, ado yang cuman 1 juta lah, Kak, awak samo awak se. Iya, iya, iya. Tolong lo kami, channel kami ketek baru, matauan dek Ika beko, ah, itu, ah, tolong jo. Oke. Itu kan lah tadanga dek pemirsa. Buya, kalau tadi, kalau lagu Pitaruah Buya pertamo tadi, nak, ya? Iya. Itu langsung mandapek hati di pemirsa Padang TV, mandapek Buya samo lagu gitu kan. Takana ambo jo Maniangko Zalmon. Berarti ado kedekatan rasa, feel tadi dapek dek Buya dan lagu tu dibawakan dengan sepenuh hati dek Buya, sehinggonyo menyentuh hati, menyentuh rasa masyarakat. Masuk ke hati pemirsa langsung. Mungkin ado label dulu yang menaungi, mengajak Buya mungkin. Ah, produser lah tibo itu. Anu mungkin ni. Kalau di dunia entertainment anu produser. Prosedur. Produser. Produser, ya. Pak Pro. Ambo samo Nada Samudra Record aja. Nada Samudra. Nah, itu kan ado doh. Kalau untuk lain alun ado, ya. Kebetulan kini sibuk, sibuk instansi karajo lah. Oh, gitu. Tapi kalau untuk kegiatan pesta-pesta masih apa, Buya? Masih bisa, karena kan Sabtu Minggu kan libur. Sabtu Minggu libur, ya. Sabtu Minggu libur kan PNS. Oh, iya. Nah, Sabtu Minggu libur. PNS kan memang begitu. Sabtu Minggu itu memang libur. Oh, gitu. Jadi Sabtu Minggu itu kita dah termasuk Pitmas lagi. Oh, Pitmas ya? Iya. Pinang Mas. Ah, tu lah. Kan jelas kan? Iya, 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 iya. Ontin tahu tu. Ah, iya. Ini cubo dak siko ya. Cubo dak siko. Nah, apa je lah. Ya, ada pasan dari masyarakat-masyarakat tu yang ka bakirim salam, oke? Cubo lah, bacoan dulu. Kalau iko ado pulo dari Rengat, Ita Chania, penonton dari live Facebook kito. Salam pulo dari Batam, ya. Selamat siang untuk dunsanak-dunsanak kito yang di Batam. Diwakili samo dunsanak kito juo, ya. Langsung. Ado siko, ado dah. Dah, dah, dah. Pasan melalui blokir. Alah, kanai blokir. Oke lah, untuk dunsanak-dunsanak awak yang Sebelum apo, awak tanyo dulu. Mungkin dari Rika dulu. Mungkin ado nan ka disapo. Nan ka disalami gitu kan. Iya. Nah, ada motivasi mungkin kepada kawan-kawan yang lain, nan mungkin alun seberuntung Rika, gitu. Mungkin. Tapi masih berjuang di jalan yang sama, gitu. Silakan. Ya, terima kasih. Mungkin terkhusus untuk keluarga tentunya dulu di siko yang alah mensupport Ika mungkin sampai saat sekarang. Dan terutama sekali untuk suami mungkin ya. Ya, suami. Di ma suaminya, nonton nggak? Kerja. Oh, kerja. Nonton nggak? Alhamdulillah sampai saat sekarang masih mensupport karir istri. Dan juga salam untuk keluarga-keluarga yang di luar kota tentunya. Kakak Ika, satu-satunya perempuan yang di Lubuk Sikaping. Ada Dian Kentung kirim salam ka Rika aja. Waalaikumsalam. Iya. Dan juga untuk teman-teman, rekan-rekan seperjuangan, jangan pernah berhenti dulu. Karena perjuangan masih panjang. Mungkin untuk mencapai sukses itu memang susah, sulit, butuh tenaga, doa, dan usaha yang kuat mungkin. Sehingga kita bisa jadi sukses. Jangan kita melihat yang sudah sukses saja. Kenapa mereka bisa seperti itu, saya tidak? Jangan. Berjuanglah dulu, berusahalah dulu semampu kita. Sampai nantinya perjuangan dan doa kita akan diijabah sama Allah. Itu saja motivasi dari Ika. Jangan pernah menyerah. Amin. Apapun keadaannya. Buya? Iya, Buya. Mungkin ada salam-salam, pasan-pasan mungkin? Pesan. Ya, terima kasih, terutama untuk Padang TV. Terima kasih banyak yang telah menghadirkan ambo di siko. Iya. Alun pernah masuk TV, cuman alun macok masuk di kamera HP. Kini ko masuk TV lai. Ucapan terima kasih sebesar-besarnya. Kemudian, ucapan terima kasih dari keluarga besar di Padang, baik di Padang Panjang. Kemudian, istri tercinta. Iya. Iya. Kemudian orang tua tercinta juga mertua. Istri tercinta siapa namanya? Oh, kalau di Facebook Luciana tu, Luciana Roni tu. Oh, Luciana Roni. Ah, itu. Untuk orang Arab nah. Ah, alhamdulillah. Amin. Amin. Cuman pesan daripada seluruh seniman-seniman, cuman baik kita dalam di segi apapun, baik artis, keyboardis, atau MC, Ya. Cuman satu pesan, solat jangan ditinggalkan. Ya, betul. Buya. Apapun kita lakukan, aktivitas apapun, yang penting solat. Karena solat inilah yang akan kita bawa nanti. Karena ajal ini belum tentu, belum tahu kita, entah di sedang nanti sedang nyanyi, entah sedang main organ. Iya. Kalau udah malaikat tu udah cabut, udah cabut. Ah, itu aja. Yang penting kita solat, kita laksanakan. Apabila istirahat, kan organ tunggal tu sering istirahat waktu zuhur, asar. Itu kita sering utamakan solat dulu, Iya. Baru kita aktivitaskan. Baik, itu aja ucapan terima kasih saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dek pernyataan Buya nan saketek tadi tu, raso di Sumarak Islam, raso. Iya. Jangan pernah meninggalkan salat. Raso di Sumarak Islam. Tapi apa yang disampaikan dek Buya tadi tu benar, sebenarnya harus menjadi, apa dek awak? Memang iya. Memang iya. Memang patut. Memang itu kan kewajiban. Walaupun awak aktivitas awak manggunuang, walaupun awak di ateh pentas, batua. Aktivitas nan manggunuang ko, bak tu terang. Yo, aktivitas awak manggunuang ko, kejar sana, kejar sini, tayang sana, tayang sini. Ah, salah Entin tu mah. Walaupun aktivitas awak manggunuang, co tarang aktivitas, kejar sana. Caliak pepatahnyo, gunung tidak akan lari dikejar. Ma, bau Entin kejar-kejar. Ndak ado Entin ngajar gunuang dah. Itu cerita. Ndak ado. Tadi Entin ngecek, walaupun aktivitas awak manggunung. Ya. Betul awak kecekan. Ah, indak, manggunung ko baa mukasuik ko tu? Namo ko itu mangkonyo beko bacarai lo awak baliak. Baru ka rujuak, baru ka bacarai lo baliak. Ah, banyak. Iyalah, kita sapo dunsanak kito. Dan apa, bagi yang ndak mungkin, yang alah menyaksikan melalui live fanpage Facebook Padang TV. Iya. Ya, silakan bagikan atau komen di situ ya. Iya, silakan share-share dan juga jangan lupa di-up-up. Ya, ko ado pulo Bang Dian Kentung, sukses. sukses selalu untuk tamu-tamu Padang TV yang hadir hari kini ko. Tetap terus berkarya dan keep spirit. Iya, terima kasih. Dan untuk yang lamanya, alun lai. Iyo, kuah, ado pulo Uni Ilyas Chandra. Salam dari Kalimantan Barat, Uni. Iyo, salam lo baliak Uni Ilyas. Ado pulo dari Fajar Tri Oktodayani. Mantap, Buya. Semoga artis-artis kito ko rajin-rajin sumbayang. Oh iya dong, kalau dapek artis-artis ko nyo, istilahnyo, ado namonyo tu, akhirat dikaja, dunia dikaja. Jadi samo-samo dapek tiket awak. Karena tiketnyo untuk awak ka akhirat itu adolah limo waktu dan bersedekah dan berbuat baik antara sesama. Ya, kalau tiket awak iduik di dunia, itulah nafkah-nafkah awak. Ya. Jamaah. Nah, itulah pengajian dari Mama Dedeh tadi. Iya, iya, Dedeh. Lanjut, lanjut. Iya. Oke lah, ado ndak ka bagian salam ka dunsanak awak lah manunggu lagu dari Roni Buya, mah. Dan yang menyaksikan melalui YouTube, nah, jangan lupa di-like, share, and subscribe. Lagu Roni Buya kini ko mah, Sakain Indak Saragi. Sakain Indak Saragi. Iyo, Sakain Indak Saragi. Ah, makasuiknyo baa ko, Buya, Sakain Indak Saragi? Ko ciek baju? Iyo, inyo kan sakain, tapi indak doh saragi doh. Sakain ko salai atau baa gitu? Ah, itu ndak tantu tu Roni Buya nan tahu, yo. Iya. Jadi pado penasaran nak, kita hadirkanlah Bang Roni Buya dengan lagunyo Sakain Indak Saragi. Mangko dadaku langkah den ayu, bakcando kayu, bakcando kayu lungga kabeknyo. Lai den harok nak ka mamatik buah nan sadaranu. Tangan den sayu, pintuluak singkek, apo ka dayo. Manolah mungkin, yo ka takicok di oi, raso nan manih. Basuo banyanyo urang, baserak batu panaruah, bahalang tampek lalu, yo tampek lalu. Tatagak paga mahampang, tarantang parik nan laweh, barabek sampai ka subarang, yo ka subarang. Kato dahulu di batah bati, kato kudian, kato bacari dion. Mangkonyo urang kasih jo sayang, lai sakain indak saragi. Bakcando kayu lungga kabeknyo. Lai den harok nak ka mamatik buah nan sadaranu. Tangan den sayu, pinjuluak singkek, apo ka dayo. Manolah mungkin, yo ka takicok di oi raso nan manih. Basuo banyanyo urang, baserak batu palaruang, bahalang tampek lalu, yo tampek lalu. Tatagak paga mahampang, tarantang parik nan laweh, barabek sampai ka subarang, nyo ka subarang. Kato dahulu di batah bati, kato kudian, kato bacari dion. Mangkonyo urang kasih jo sayang, lai sakai indak saragi. Sadiah bana ko lagunyo deh. Buya tagak lai. Buya tagak lai. Ah, kini Ontin, ba. Ya, Ontin lah sabalah sinan. Emma? Ontin lah di tangah, nak, ah. Sasakali Ontin agiah tangah lai. Tapi kalau danga-danga suaro Buya tadi, nak, bantuaknyo suaro Buya ko suaro campuran. Ya. Bah, campuran apa? Campurannyo, isaknyo dapek isak Zalmon, ratoknyo dapek ratok Zalmon. Iyo. Sudah tu warnanyo dicampur suaro Buya, suaro Zalmon, suaro Acik Sony Motoa. Ah, dapek sado. Iyo, sado Allahnyo, ya. Hasilnyo suaro Buya tadi tu. Jadi, dengan Buya ko di-backup dengan batang-batang suaro artis-artis senior nan lah hit di zaman dahulunyo, sahinggonyo Buya ko nyo merilis lagu tadi tu capek dapeknyo di hati masyarakat. Ah, tu ah. Aja dulu lagi tadi, Buya. Sakai Indak Saragi. Sangko ambo lagu Sakai Indak Saragi tadi lagu India tu mah. Teng, teng, teng. Tredeng, teng, teng. Tu kan Sakai Indak Saragi judulnyo kan? Tapi ado dah nan labiah bayo lagu Buya ko leh. Aleh. Ado lah limo kiriman urang ko, ndeh, mandeh yo. Oh. Ula sajo mati sadang bajalan, dek mandanga lagu bah, ha. Kito ajak lah Buya duduak baliak dah. Ayo, duduak, silakan, Buya. Silakan minum dulu, Buya. Nah. Iya. Dunsanak-sanak nan ado di rumah, tadi kan lah kito danga Buya dengan lagunyo Sakai Indak Saragi. Kini kito hadirkan pulo lagu permintaan pemirsa lai. Iyo. Nan ado di rumah. Nan lah di-request tadi baik melalui via WhatsApp ataupun line telepon. Nah, jadi jan ka ma-ma, tetap di Kucindan Minang, puta lagu Ciek Uda. bukanlah tempat hanya untuk mempenjarakan saja, tapi juga bisa menjadi rehabilitasi. Yang Kita ketahui bahwasanya kasus korupsi banyak dilakukan oleh lembaga-lembaga lain, yaitu bupati, wali kota, dan lain-lain. Sedangkan KPK sendiri tidak pernah kena. Pasti saya bisa jamin Anda tidak membaca. Karena apa? Karena mayoritasnya orang Indonesia itu hanya men-scroll down semuanya dan checklist. Kebanyakan kita gitu ya, menginstal-instal aplikasi selalu setuju-setuju, agree-agree aja tanpa membaca dengan baik. Ingat, mulai bulan Februari 2022, Padang TV hadir di channel digital. Siaran televisi digital mudah diakses. Tambahkan set-top box pada televisi analog Anda. Nikmati tayangan berkualitas dengan gambar dan suara terbaik di siaran digital Padang TV. Perlengkapan set-top box bisa Anda dapatkan toko-toko elektronik terdekat. Televisi digital, bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Mari sukseskan migrasi televisi analog ke televisi digital. Yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call. Padang TV, tangguh di era digital. Di Kucindan Minang. Puta lagu ciek Uda. Nah, sabalum awak closing, ya, saketek pambicaraan awak jo duo bintang tamu awak, kito lagi kesempatan untuk saling mempromokan channel masing-masing. Channel masing-masing. Baik itu Instagram, Facebooknyo, dan akun YouTube-nyo. Dari Buya mulai, silakan Buya. Mati, Buya? Ya, mati. Bamatian tadi. Terima kasih kepada pemirsa sadonyo, sanak ambo sadonyo yang menonton, baik di Sumatera Barat, baik di luar negeri, ya, sampai ke mancanegara. Bisa caliak channel ambo yang pertamo di Nada Samudra Record, kemudian di Roni Buya Channel, kemudian Facebook Roni Satria Rahman. Itu aja nyo. IG-nyo ado, Buya? IG ndak ado doh. Misalnyo anak-anak milenial ko kan. IG ndak ado IG doh. IG ndak ado. IG ndak ado. Itu sajo, Buya. Rika? Rika sendiri? Ya, terima kasih buat para fan dan juga para dunsanak kasadonyo di seluruh Indonesia dan juga di seluruh dunia tentunya, ndak? Karena Ika di siko ko selorok, tentunya mancanegara mungkin. Ya. Jangan lupa selalu saksikan single-single dari Rika Zella di channel kita Kinawa Viva Record Pro, di channel Rika Zella Viva. Tu Facebooknyo tetap Rika Zella, IG-nyo Rika Zella 83. Cuman itu. Nomor ID ado? Nomor rekening sakali ado? Iya, ado ID. Nomor rekening. Lah, ado kini yang kalau duduk di kedai tu lah, maksudnyo nak bara ID dah aja kan. Iya, kalau jangan lupa subscribe-nya, like and comment. Iya, tapi kalau Buya tadi ndak ada loh. Jangan lupa. Iya, jangan lupa subscribe-nya, kemudian like, comment. Iya. Iya. Jangan lupa subscribe, like and comment. Kalau susah mencarinyo di Kinawa Viva Record Pro, ketik saja Rika Zella, pasti keluar. Rika Zella, langsung keluar. Oke, terima kasih untuk Buya dan Rika telah menyempatkan dan meluangkan waktu untuk hadir berbincang-bincang kita di studio. Iya. Mudah-mudahan untuk karir ke depannya, baik itu dari dunia entertainmentnyo, entrepreneurnyo, ataupun dari segi birokratnyo, nak Buya, ya. Iya. Rika menempuh kesuksesan, aman, lancar, dan dimudahkan segala urusan. Amin. Dan pemirsa-pemirsa yang di rumah diberikan kesehatan, ya kan, dan rezeki yang berlimpah sehingganya bisa terus menyaksikan siaran kito di Kucindan Minang. Jangan lupa saksikan terus Kucindan Minang ko Senin sampai Jumat jam 1 sampai jam 3 sore. Di akhir kato kami berdua mundur diri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Dusun.